ila khadatin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam summa ila ruhi azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila middin summa ila ruhi anbiya'il mursalin wa awliya'illahi sholihin wa ila ruhi masyayikhina wa mu'allimina wa aba'ina wa ummahatina wa ila ruhi muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-adhar wa ashabil ahyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Yang saya hormati saudara pengurus, saudara moderator Ustaz Nasir, yang berbahagia yang di-Ketua pertama Datuk Asyari, dan seterusnya jawatan kuasa pertama, jawatan kuasa seminar ini, para masyaikh, ustaz-ustaz, ustazah, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, saya adalah di antara orang mukmin di Malaysia ini yang berasa sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama, sesudah 55 tahun, harapan yang dicetuskan oleh seorang tokoh dalam tarekat di Malaysia, yaitu almarhum Dr. Burhanuddin Hilmi. Pada tahun 60 beliau berwasiat kepada seluruh pengamal tasawuf dan tarekat supaya berjuang berjihad menegakkan agama Allah di bawah satu payung persatuan. Sesudah 55 tahun, tahun 2015, barulah apa yang diharapkan oleh beliau Allah kabulkan. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan tidak menyedari apa yang saya sebutkan. Tuan-tuan boleh baca dalam tulisan beliau, Simposium Tasawuf. Di dalam kitab ini, dalam buku ini, harapan almarhum diabadikan. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan sebagaimana yang sebut tidak menyedari hal ini. Ya, doa daripada almarhum dan semua pengamal tarekat Allah kabulkan pada tahun 2015. Tertubuhlah pertama. Saya mengambil kesempatan
mengucapkan syukur kepada Allah dan terima kasih yang tidak terhingga kepada seluruh mereka yang telah bertungkul lumus menjayakan pendaftaran pertama. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kertas kerja telah pun ada mungkin di tangan tuan-tuan, tapi untuk saya pada pagi ini saya tidak akan baca kertas kerja ini, kerana kalau saya baca pun mungkin tidak akan habis. Dan itulah maka saya lebih suka bercakap begitu saja. Tapi sebahagian apa yang saya cakapkan ini ada dalam kertas kerja, tuan-tuan nanti boleh baca sendiri. Kalimah tarekat, kalimah tarekat memang sudah terkenal dalam Islam, yang sepatutnya tidak menjadi masalah bagi setiap orang Islam. Tapi pada hari ini kalimah tarekat adalah merupakan satu kalimah yang sangat kontroversi, sangat dipertikaikan. Sebahagian atau majoriti umat Islam fobia dengan kalimah tarekat, apatah lagi terhadap orang-orang yang beramal dengan tarekat. Tadi sudah disebut berkali-kali tentang bagaimana tarekat ini dilabelkan dengan berbagai label yang buruk-buruk. Jadi kertas kerja saya ini saya tumpukan kepada dua perkara yang dikehendaki dalam tajuk ini. Pertama, bagaimanakah kedudukan tarekat ini dalam Islam? Bila kita sebut kedudukan tarekat dalam Islam, pertama sekali, adakah tarekat ini memang disyariatkan dalam Islam atau tidak? Kalau disyariatkan, apa dalilnya? Dan adakah tarekat itu diamalkan oleh Rasulullah, diajarkan oleh Rasulullah kepada para sahabat, atau bagaimana? Yang keduanya, apakah kepentingan atau peranan tarekat ini di dalam Islam? InsyaAllah marilah kita tinjau sedikit demi sedikit. Kita mulai daripada kalimah tarekat itu sendiri. Saya dah tegaskan tadi bahawa kalimah tarekat itu memang sangat popular dalam Islam. Dalam tinjauan saya, kalimah tarekat ini ada disebut beberapa kali, sekurang-kurangnya 6 kali di dalam Quran. Kalimah at-tariqah itu sendiri ada disebutkan sekurang-kurangnya, yang lengkapnya at-tariqah disebut dalam suratul jin ayat 16. Bismillahirrahmanirrahim. Wa illa istaqamu 'ala at-tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Sekiranya mereka itu istiqamah dalam tarekat ini, nescaya kami Allah akan kurniakan kepada mereka berbagai rahmat dan nikmat zahir dan batin yang melimpah ruah. Ahli tafsir menafsirkan at-tariqah dengan makna Islam. Saya masih ingat ketika saya belajar tafsir di Kuliah Islam Melaya pada tahun 60. Tafsir yang digunakan ialah tafsir Nasafi. At-tariqah di situ ditafsirkan oleh Syekh Nasafi dengan makna al-Islam. Jadi agama Islam itu sendiri dinamakan oleh Allah dengan tarekat. Bila sebut Islam, itulah juga tarekat. Bila disebut tarekat, itulah juga Islam. Tetapi
asas agama Islam ini terdiri pada 3, seperti yang disebut oleh moderator kita tadi, berdasarkan kepada hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar. Bila Jibril menyerupai manusia, bertanya kepada Rasulullah 3 perkara: apa itu iman, apa itu Islam, apa itu ihsan. Tadi sudah diterangkan daripada Islam dalam bentuk ilmu pada masa sekarang itulah fiqh. Daripada iman dalam bentuk ilmu itulah tauhid. Dan dalam bentuk dan ihsan dalam bentuk ilmu itulah ilmu tasawuf. Dan ilmu tasawuf ini sebenarnya dikenali dengan berbagai nama. Kalau tuan-tuan buka kitab Syirrus Salikin Syekh Abdul Samad Pimangi, ada menyebutkan banyak istilah sana. Ilmu ihsan itulah juga ilmu tasawuf, ilmu iman, ilmu hati, ilmu khusyuk, dan berbagai lagi nama. Tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab Syirrus Salikin juzuk yang ketiga. Termasuklah ilmu tarekat, sama juga. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita terus saja menelitikan apakah makna tarekat ini. Sekurang-kurangnya saya menemui 2 istilah yang dikemukakan oleh 2 orang tokoh. Pertama, definisi yang disebutkan oleh Maulana Syekh Maulana Zakaria Al-Kandahlawi dalam kitabnya Asy-Syari'ah wat Tariqah. Kata beliau, at-tariqah hiya at-tariqatu allati yumkinu biha al-wusul ila darajatil ihsan alladhi yuqalu bihi tasawuf aw sammihi bima syi'ta fa innaha alfadun mukhtalifatun wal maqsudu wahidun. Maksudnya tarekat itu ialah jalan, kaedah amalan, metode amalan zahir dan batin yang menyampaikan seseorang ke derajat ihsan. Ihsan yang disebut oleh Rasulullah dalam hadisnya, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Jika sekiranya anda tidak lagi merasa seolah-olah melihatnya, nanti anda akan terasa anda sentiasa dipantau, dilihat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, bila kita menjadi seorang Muslim dan seperti kita sekarang ini, kita telah beramal dengan rukun Islam yang 5, alhamdulillah, dan kita sudah berpegang dengan rukun iman yang 6, alhamdulillah. Tetapi bagaimanakah kita nak sampai ke tingkat ihsan? Itu yang jadi masalah. Kalau kita ingin beramal dengan rukun Islam yang 5, kita belajar. Apa saja amalan kita boleh belajar. Ada ustaz, ada buku, ada kelas. InsyaAllah kita boleh beramal. Tentang tauhid pun begitu juga. Kitab tauhid banyak, guru tauhid banyak. Kita boleh belajar. Siapa yang ada IQ yang baik, dia cepat dapat. Jadi dengan fiqh, dengan tauhid, kita menjadi seorang mukmin. Tapi bagaimana kita nak sampai ke tingkat ihsan? Nak sampai ke tingkat ihsan ni bukan boleh dipelajari. Seperti kita belajar rukun Islam yang 5, seperti kita belajar apa di bab tauhid. Tidak boleh. Kalau kita perhatikan tuan-tuan, al-ihsan an ta'budallah, sehingga akhirnya kita boleh bagi kepada 3. Yang pertama,
an ta'budah, ini fiqh. Allah itu tauhid. Ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ini tasawuf. Nak menyampaikan kepada peringkat itu seolah-olah kita melihat Allah. Kalau itu berakhir, maka kita terasa sentiasa dipantau oleh Allah. Tidak ada jalan lain. Tarekat. Tidak ada jalan lain kecuali tarekat. Saya bacakan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kebetulan saya ada salinkan kata-kata yang dimuatkan oleh Syekh Abdul Samad Plembangi dalam kitabnya Syiarus Salikin. Dalam tajuk kecil Tatimah fi bayani fadilatis salikin wat tariqatis sufiyah. Ketahui olehmu hai saudaraku yang berkehendak kepada kemenangan di dalam akhirat dan yang berkehendak kepada lepas daripada terpedaya dalam ilmunya dan amalannya, bahwasanya hendaklah engkau bersungguh-sungguh menjalani akan jalan tarekat ahli sufi, serta mengambil tarekat ini daripada ahlinya yang menjalani akan jalan ahli sufi, yaitu jalan anbiya dan aulia. Tarekat itu jalan seluruh perjalanan nabi-nabi dan rasul-rasul, yaitu jalan orang yang muqarrabin. Dalam surah Waqiah ada disebut oleh Allah, Bismillahirrahmanirrahim, as-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. Rasulullah menafsirkan as-sabiqun itu dengan tafsiran alladzina yastahtiruna fi dzikrillah, orang mukmin yang menenggelamkan diri sepanjang masa dengan zikrullah. Itulah orang tarekat, itulah jalan orang muqarrabin, dan juga jalan gulungan muttaqin dan gulungan abrar. Barang siapa tiada menjalani akan jalan ahli sufi ini, tidak ikut tarekat dan tiada mengambil tarekat daripada mereka, maka adalah ia telah terpedaya. Jikalau ia membaca kitab yang lain daripada kitab ahli sufi itu 1000 kitab sekalipun, belajarlah 1000 kitab, kata Syekh Abdul Samad Plembangi, tidak akan sampai. Kita tetap terpedaya, karena tidak ia terlepas daripada maksiat yang seperti riak dan ujub, takbur, hubbud dunya dan sebagainya, melainkan dengan mengambil tarekat daripada masyaikh ahli sufi, serta ia menjalani akan jalan mereka. Seperti kata Sayyidi Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Syekh Abdul Wahab Sya'rani ini ulama tasawuf besar, meninggal dunia tahun 874 Hijrah, dikebumikan di sebuah masjid. Tuan-tuan boleh lawat kalau datang ke Kahirah. Syekh Abdul Wahab Sya'rani ini menyebutkan dalam kitabnya Anwarul Qudsiyah. Saya bacakan tagnya karena tagnya ini ditulis dalam kitab ini. Kan ulima anna kulla man la yattahidu syaihan yursiduhu ilal khuruji an hadhihi sifatil madmumah fahuwa asin lillah wa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa la yahtadi ila tariqil falah bi ghairi shaykhin wa la hafidha alfa kitabin fil ilmi. Telah diketahui tiap-tiap orang yang tidak ada syekh yang membimbingnya untuk menjauhkan diri daripada sifat-sifat yang tercela,
maka dia adalah orang yang sentiasa berada dalam maksiat terhadap Allah dan Rasul, dan tidak akan dapat sentiasa tidak akan dapat hidayat ke jalan kejayaan kalau sekiranya tiada bimbingan seorang sekalipun orang itu hafal, bukan saja belajar, hafizah alfa kitabin, sekalipun dia hafal 1000 kitab, bukan belajar, hafal 1000 kitab, selagi tidak ada syekh yang membimbing, tidak akan berjaya. Inna tariqas sufiyah lam ya'ti wa iyyaka an taqula inna tariqatas sufiyah lam ya'ti biha kitabun wala sunnatun fa innahu kufrun. Jaga-jagalah kamu, jangan sekali-sekali kamu bercakap tarikat orang sufi itu tidak ada dalilnya dalam kitab ataupun sunnah. Sesungguhnya kata begitu kufur. Ini bukan kata saya. Siapa? Syekh Abdul Wahab Sya'rani yang mengarang berpuluh-puluh kitab, antaranya Anwar Qudusiyah. Meninggal dunia tahun 874 Hijrah kalau tak salah saya. Ketika saya melawat makam dia, saya tengok dia di pintu masjid itu, wafat pada tahun 874 Hijrah. Jadi saya fikir kita semua sudah mendengar bagaimana kedudukan tarekat itu yang sebenar. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita lihat selanjutnya. Orang tarekat pun ada dalam Quran. Orang tarekat pun ada diceritakan oleh Allah dalam Quran. Dalam mukaddimah ucapan saya tadi, saya bacakan 2 ayat daripada surah Al-Imran, ayat 190 dan ayat 191. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Orang ulul albab ni tuan-tuan diceritakan oleh Allah dalam 2 ayat ni. Ayat 190 Allah menceritakan bahawa ulul albab telah dikurniakan oleh Allah peningkatan ilmu, peningkatan tauhid, daripada ilmu dan kepahaman tauhid tentang Allah kepada hakikat dan makrifah. Mana kita tahu? Karena Allah Subhanahu wa taala tegaskan dalam ayat 190 bahawa ulul albab ni telah dapat melihat ayat-ayat Allah di mana yang tersirat dalam semua kejadian. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Semua kejadian alam nyata yang kita nampak ni tuan-tuan, ada lapisan dalamnya yang dikenali dengan istilah malakut. Cuba kita ingatkan ayat yang terakhir di surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Tiap-tiap sesuatu ni ada malakutnya. Alam malakut itu alam yang zahir ini kita lihat dengan mata kepala, menjadi dalil akli, ayatun mar'iyah. Tapi dalil-dalil mengenai Allah, ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut hanya
boleh dilihat oleh pandangan hati kita apabila Allah Subhanahu wa taala bukakan berbagai hijab. Antara orang mukmin yang dikurniakan oleh Allah melihat ayat-ayat Allah, mengenal Allah menerusi ayat-ayatnya yang berada di alam malakut ialah ulul albab. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Kita bukan ulul albab, kita tak akan nampak. Bagaimana mereka boleh dapat begitu? Karena mereka terus bertarakat, tenggelam dalam zikir. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ulul albab itulah orang-orang yang sentiasa berzikir dalam apa juga keadaan. Syekh Fahru Razi dalam kitab tafsirnya menerangkan dalam apa juga keadaan hidup mereka, berdiri ke duduk itu jaga, wa ala junubihim berbaring itu tidur. Orang ulul albab ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jaga pun ingat Allah, tidur pun ingat Allah. Seperti Rasulullah SAW. Rasulullah SAW bersabda, inna ainaini tanamani wala yanamu qalbi. Sesungguhnya kedua mataku menidurkan aku, tapi hatiku tak tidur. Maksud hati Nabi tak tidur, ketika Nabi tidur, hati Nabi terus secara otomatik Allah, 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 tidak pernah berhenti. Karena Rasulullah diperintahkan oleh Allah dalam ayat 205 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Ya Muhammad, hendaklah engkau ingat dan sebut nama Tuhanmu Allah di dalam hatimu, dalam keadaan hatimu tadarruk dan takut kepada Allah, tanpa ada suara, sepanjang masa siang dan malam. Bil ghudwi wal asal. Gudu itu asalnya pagi, asal itu asalnya petang. Tapi Syekh Fahru Razi menafsirkan pagi itu mewakili seluruh siang, petang itu mewakili seluruh malam. Jadi Rasulullah diwajibkan supaya dalam hati itu ingat Allah, Allah sepanjang masa siang dan malam. Wala takum minal ghafilin. Ya Muhammad, jangan sekali-kali engkau berhati ghaflah, lalai. Karena itulah Rasulullah menegaskan tadi, dia tidur tapi hati tak tidur. Gulungan ulul albab pun sama, tuan-tuan. Mereka ulul albab ni sentiasa ingat Allah sepanjang masa, siang dan malam, jaga dan tidur. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Dari mana mereka boleh berzikir? Tentunya jawapannya ialah Nabi Muhammad SAW. Kalau kita lihat di satu sudut, tuan-tuan, kita nampak jelas Nabi Muhammad lah bapa tarekat. Gulungan tarekat yang pertama disebut oleh Allah dalam Quran ialah ulul albab. Siapa dia? Sebahagian sahabat, terutamanya ashabus suffah. Ashabus suffah, ashabus suffah ni, tuan-tuan, bukan semua orang miskin, orang kaya pun ada. Mereka duduk beribadat di Masjid Nabi. Sayyidina Ali pernah menggambarkan keadaan ashabus suffah ni. Kata Sayyidina Ali, kita rasanya tidak akan dapat melihat satu gulungan orang mukmin seperti ashabus suffah. Mereka malam-malam beribadat kepada Allah, bangun beribadat kepada Allah, baca Quran dan berzikir. Bila pagi-pagi hari, baju mereka kusuk masai, baju mereka berdebu, rambut mereka kusuk masai. Bila matahari sudah naik,
setinggi tembok mereka sembahyang. Lepas sembahyang mereka berzikir. Sambil ketika berzikir itu sambil meliuk-liukkan, menggerakkan badannya ke kiri ke kanan, jadi seperti pokok yang ditiup oleh angin di musim angin kuat. Mereka menangis sehingga air mata membasahi baju mereka. Ini kata Sayyidina Ali. Mereka inilah yang disebut oleh Allah dalam suratul Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, engkau sabarkan saja hatimu untuk terus bersama sahabat-sahabatmu. Mereka itu sepanjang masa siang dan malam mengingati, menyeru Tuhan mereka Allah. Yuriduna wajhah, yang mereka mau Allah. Rasulullah mau Allah, sahabat-sahabat ya yang terus berzikir mau Allah. Orang-orang tarekat sekarang pun mau Allah. Bila-bila orang tarekat ni mau Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Jadi tuan-tuan, apa yang saya telah terangkan tadi, gambaran orang tarekat itu pun ada dalam Quran. Ini kan jelas ya? Diamalkan oleh Rasulullah, diperintah oleh Allah dalam Quran. Perintah Allah supaya kita berzikir, galakkan yang Allah buat supaya kita berzikir. Kelebihan orang berzikir, kedudukan orang berzikir, akibat orang yang tak berzikir, ini disebut oleh Allah dalam banyak ayat. Saya terbaca dalam satu buku, ayat-ayat Quran yang menyentuh tentang zikrullah ini lebih banyak, jauh lebih banyak jika dibandingkan dengan ayat-ayat yang menyentuh apa juga amalan, termasuklah sembahyang, haji dan sebagainya. Takkanlah perintah Allah tentang zikir, takkanlah hadis-hadis Nabi yang menyebut tentang zikir terbiar begitu. Tentunya Rasulullah amalkan, Rasulullah ajarkan kepada sahabat. Tentunya seperti ilmu yang lain, fiqh, ada ulama yang bangun melakukan ijtihad. Tauhid, ada ulama yang bangun melakukan ijtihad. Begitulah juga ilmu hadis, tafsir dan berbagai ilmu. Ada ulamanya yang bangun melakukan ijtihad. Begitulah dalam ilmu tarekat tasawuf ini. Ada ulama yang bangun melakukan ijtihad. Kita coba tengok secara lebih jelas. Imam Ahmad Ibn Hanbal melakukan ijtihad di bidang fiqh, sehingga timbullah madhab Hambali. Imam Ahmad Ibn Hanbal ini meninggal dunia tahun 241 Hijrah. Di zaman yang sama, masa yang sama, seorang sufi, Abu Haris Al-Muhasibi, beliau berijtihad di bidang tasawuf, di bidang tarekat. Beliau meninggal tahun 243 Hijrah. Beliau mewariskan kepada kita berpuluh-puluh kitab tasawuf, termasuklah konsep muhasabah. Sebab itulah namanya digelarkan Abu Haris Muhasibi. Kalimah muhasabah diri kita guna, tapi kita tahu siapakah ulama yang mula-mula mengkonsepkan, ya, membuat konsep muhasabah diri. Itulah Abu Haris Muhasibi. Beliau meninggal dunia tahun 243 Hijrah. Dengan itu maka timbullah tarekat Muhasibiyah. Di abad yang ketiga Hijrah itu tuan-tuan, Syekh Hujwari ini menulis sebuah kitab Kashful Mahjub. Syekh Hujwari ini meninggal dunia tahun 465 Hijrah. Kuburnya ada di Lahore,
Pakistan ke India. Masih kita boleh ziarah kubur beliau. Syekh Hujari dalam kitabnya Kasiful Mahjub ini menegaskan di abad ketiga Hijrah, itu semasa beliau hidup, ada 10 tarekat. Coba tuan-tuan tengok muka 11 dalam kertas kerja saya ni. Muka 11. Tak salah saya lah. Di atas tu saya ada senaraikan 10 tarekat. Pertama, Muhasibiyah berdasarkan kepada Abu Haris Al-Muhasibi. Kedua, Taifuriyah. Abu Yazid Bustami meninggal dunia tahun 262 Hijrah. Makamnya alhamdulillah saya pun sudah ziarah. Ketiga, Qasariyah. Tuan-tuan bacalah sendiri, ada 10 sini. Itu abad ketiga, awal abad keempat, sudah ada 10. Ini bukan main-main tuan-tuan. Dan kalau kita tengok tokoh-tokoh tarekat ini bukan calang-calang orang. Kalau Abu Qasim Al-Junaidi semasa hidupnya, tak ada ulama yang lebih cerdik, lebih pandai daripada Abu Qasim. Kan satu masa beliau dituduh sesat. Bila dituduh sesat, ulama yang menuduh sesat minta hakim supaya bicarakan. Tapi hakim bijak tuan-tuan. Hakim yang ada pada masa itu bijak. Dikumpulkan semua ulama, dibicarakan di depan ulama. Berpuluh-puluh beratus ulama hadir. Kata hakim, sebelum saya bicarakan Abu Qasim, saya ingin tanya semua ulama yang hadir sini. Pertanyaan saya ialah, ada ke tidak di antara ulama yang hadir ini yang rasa lebih alim daripada Abu Qasim? Tak ada tuan-tuan. Tak ada yang berani bangun, saya lebih alim. Jadi akhirnya hakim kata, kalau aku jatuhkan hukuman Abu Qasim ini sesat, maka di dunia ini tidak ada orang yang betul dah. Lepas dia tuan-tuan. Itulah Abu Qasim Al-Junaidi. Itulah orang yang mengistihadkan tarekat. Bukan pakcik di kampung saya, bukan pakcik di kampung tuan-tuan, bukan Haji Ali yang duduk di Putrajaya, tapi Abu Qasim. Ini asalnya daripada mana? Daripada Rasulullah SAW. Rasulullah mengajarkan Sayyidina Ali zikir la ilaha illallah. Sayyidina Ali ajarkan kepada Hasan Basri. Hasan Basri ajarkan kepada Daud At-Tai. Daud At-Tai ajarkan kepada Habibul Ajami. Habibul Ajami ajarkan kepada Ma'ruf Qarahi. Ma'ruf Qarahi ajarkan kepada Siri Sukti. Siri Sukti ajarkan kepada anak saudaranya Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi yang meninggal dunia tahun 297 Hijrah. Semuanya ada silsilah orang yang tak alim di zamannya. Ini semua tuan-tuan boleh kita gunakan bukti-bukti bagaimana kedudukan tarekat di dalam Islam. Tarekat itu adalah hasil istihad orang-orang sufi. Macam mana juga hukum hakam dalam fiqh, istihad fuqaha. Mazhab Syafi'i berdasarkan kepada istihad Imam Syafi'i. Begitulah seterusnya dalam mazhab yang lain. Tapi tarekat adalah hasil istihad ulama tasawuf, bukan istihad orang-orang jahil. Sudah terbukti Abu Qasim Al-Junaidi tidak ada ulama yang lebih alim daripadanya. Tak ada seorang ulama yang berani mengatakan begitu. Yang berani mengaku aku lebih alim, tidak ada.
Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita selalu ucapkan bismillah. Bismillah. Yang lengkapnya bismillahirrahmanirrahim. Ucapan bismillah itu pun menuntut kita supaya kita bertarekat. Apa konsep bismillah? Dengan nama Allah. Kalau kita rujuk pada sebuah hadis Nabi, bismillah alladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiun alim. Bismillah, orang yang beserta dengan nama Allah, apa juga makhluk di bumi dan di langit tidak akan mudaratkannya. Apa konsep bismillah? Di dalam ilmu tarekat, konsep bismillah ini dimulai dengan menyebut dalam hati seperti yang Rasulullah amalkan. Allah, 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 Allah. Sehingga Allah itu sebati tertulis, terpahat di dalam ruang hati dan juga jasmani. Zahir dan batin itu dipenuhi dengan kalimat Allah, sehingga nanti seluruh makhluk kita rasa menyebut Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimum bima ya'malun. Tiap-tiap kejadian itu mengetahui solat dan tasbihnya masing-masing. Allah Maha mengetahui apa yang mereka lakukan. Kita tak mau sebut Allah dan marah kalau orang sebut Allah, sedangkan tiap-tiap sesuatu semua sebut Allah, Allah. Astaghfirullah mimma siwallah wa kullu syai'in yaqulu Allah. Aku minta ampun ya Allah kalaulah dalam hati aku ini ada yang lain daripada Engkau ya Allah, karena tiap-tiap sesuatu aku dapati menyebut Allah, Allah, Allah. Hasbi Rabbi Jalallah. Cukuplah pergantungan aku kepada Allah yang mempunyai kedudukan yang maha tinggi. Ma fi qalbi ghairullah. Tak ada dalam hati aku yang lain daripada Allah, tidak ada. Allah saja. Bila kita sudah kalimat Allah penuh zahir dan batin, kita rasa seluruh makhluk menyebut Allah. Inilah bismillah. Inilah konsep bismillah yang disebut oleh Rasulullah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiun alim. Cuba kita muhasabah diri kita. Kita sebut Allah itu sampai ke mana? Mungkin di lidah pun tak sampai. Di hati wallahu alam. Jadi itu baru bismillah. Belum lagi disambung bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman Ar-Rahim itu menuntut kita supaya kita tafakkurkan Ar-Rahman Ar-Rahim, sehingga kita nanti dapat tazakkur. Karena konsep zikir ini tuan-tuan, zikir, tafakkur, tazakkur. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Ini zikir. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Tafakkur pada mindah. Hasilnya tazakkur. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ini tazakkur. Jadi kita berzikir mesti ada tafakkur atau muraqabah. Nanti Allah akan sampaikan kita kepada tingkat tazakkur. Bila tazakkur inilah tuan-tuan, tazakkur inilah tuan-tuan yang diterangkan oleh Rasulullah, anta abudallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Tazakkur itu ialah suasana dan keadaan di mana orang mukmin itu merasakan wujudnya Allah, sehingga seolah-olah macam melihat Allah. Dan inilah yang dikatakan fana. Selepas itu akan hilang. Dia akan rasa Allah sentiasa memantau dirinya. Sentiasa ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah tazakkur.
Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya teringat seorang ahli hadis, Ibnu Rajab Al-Hambali, dalam kitabnya Jami'ul Ulum wal Hikam, Ibnu Rajab Al-Hambali, beliau menegaskan apabila seseorang itu sampai ke peringkat ihsan, anta abdallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Di peringkat pertama, ka annaka tarahu, pada masa itu, kata Ibn Rajab, bukan kata saya, orang itu telah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, digelarkan, boleh digelarkan arif, tetapi oleh kerana keadaannya masih fana, maka keadaan hatinya, keadaan kehambaannya belum sempurna, maka dikatakan arif yang nakis. Seorang yang dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, tetapi sifat kehambaannya belum sempurna karena dalam keadaan fana. Peringkat yang kedua, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ini peringkat yang lebih sempurna. Orang ini diletakkan oleh Allah dalam keadaan baqa billah. Dia menjadi orang yang arif dan kamil. Kamil dari segi sifat kehambaannya. Apa yang menyampaikan seseorang mukmin ke peringkat ini? Itulah zikir. Hanya dengan zikir kita akan sampai ke peringkat itu. Bila kita difanakan oleh Allah, itulah kita akan mengalami apa yang disebut oleh Rasulullah, ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kalau kita tidak difanakan, kita tak akan mengalami pengalaman yang disebut oleh Rasulullah SAW itu. Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, dia menegaskan seorang yang difanakan oleh Allah mesti ada dua syarat. Pertama, sifat-sifat madbumah sudah tidak ada, sudah difanakan, dileburkan, dibuang, digantikan oleh Allah dengan sifat-sifat yang baik dalam hati. Yang kedua, ingatannya hanya ingat Allah saja. Bila ada dua ini, barulah seseorang itu dikurniakan oleh Allah fana. Kalau tidak akan fana. Jadi ulul albab yang dikurniakan oleh Allah melihat ayat-ayat Allah tadi, ketika difanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dengan apa yang saya terangkan ini tuan-tuan, dengan sendirinya kita dapat melihat bagaimana kedudukan tarekat dalam Islam. Cukup jelas, ada dalam Quran, ada dalam sunnah, diamalkan oleh Rasulullah, diajarkan oleh Rasulullah, menjadi amalan para sahabat, diabadikan ceritanya dalam Quran oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Cukup jelas kedudukannya. Diistiharkan oleh orang-orang sufi sehingga ada berpuluh-puluh, kalau tak beratus-ratus nama tarekat yang tak perlu saya sebut. Jadi tarekat-tarekat ini semua adalah hasil mujahadah para sufi, bukan hasil mujahadah gulungan juhala, bukan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, rasanya kita berpindahlah kepada peranan, ada 10 minit lagi. Masalah apa ni? Masalah seminar macam ni lah tuan-tuan, masalah kejar masa, di mana-mana pun. Ini pun boleh juga, boleh tahan juga. Saya bercakap dah lama, 29,000 bulan itu saya rasa baru mukadimah. Dihantar buat 3 minit, ini boleh tahan 10 minit. Tak apa tuan-tuan, kepentingan tarekat, tadi kita dah nampak, tanpa tarekat kita tidak akan dapat sampai ke derajat ihsan.
Saya nak gunakan peranan tarekat ni kata-kata Syekh Najmuddin Al-Kubra. Syekh Najmuddin Al-Kubra ni lahir pada tahun 540 Hijrah, meninggal dunia tahun 618 Hijrah kalau tak salah saya. Syekh Najmuddin Al-Kubra. Beliau meninggalkan kata-kata yang sangat berfaedah, yang kita bila ingat itu kita nampaklah peranan tarekat. Dia kata apa? Syariat itu seperti kapal, tarekat itu seperti lautan, hakikat itu seperti mutiara di tengah-tengah lautan. Siapa yang mau mutiara hakikat, hendaklah dia naik kapal syariat lalu belayar di lautan tarekat. InsyaAllah Allah akan kurniakan permata hakikat. Nampak kan? Apa itu? Apa maksud kata-kata beliau? Syariat itu seperti kapal. Katalah kita ambil satu contoh ya. Syariat itu seperti kapal. Katalah sembahyang sembahyang, solat di dalam Quran Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, aqimis sholah li dzikri. Solat itu amalan sembahyang, rukun qauli, rukun fi'li, itu syariat, mesti kita amalkan. Kan macam kapal tadi, mesti naik kapal syariat, mesti kita amalkan. Untuk sampai ke mana? Hakikat solat. Hakikat solat itu apa? Li dzikri. Hakikat solat itu mengingati Allah. Macam mana nak sampai solat kita, nak sampai betul-betul tercapai mengingat Allah? Mesti belayar di lautan tarekat, sentiasa zikir dan tafakur. Semasa semayang itu mesti khusyuk. Khusyuk itu ingat Allah, ingat Allah terus sampailah nanti tazakur. Bila tazakur, betul lah akibi solah li zikri. Kan nampak tuan-tuan, bukan saja solat. Tuan-tuan tawaf ketika umrah, ketika haji, tawaf itu. Tawaf itu bukan hanya keliling Kaabah 7 kali saja dengan baca-baca doa. Apa hakikatnya? Apa hakikat tawaf itu? Kalau kita belajar tasawuf, insya-Allah kita tahu, kita diberitahu. Ya? Hakikat tawaf itu ialah nak menjadikan diri kita ni hamba Allah yang sebenar. Hanya Allah saja. Bukan Tuhan kita. La maqsudah illa Allah. Tak ada maksud, tak ada tujuan hidup kita kecuali Allah. Kita hanya menjadi hamba Allah. 7 kali. Apa yang boleh menyampaikan hakikat tawaf? Kita menjadi hamba Allah sebenar. Kita hanya mau Allah saja, tarekat. Ketika tawaf itu kita sentiasa zikir Allah, Allah la ilaha illallah. InsyaAllah habis 7 pusingan, InsyaAllah Allah dalam betul-betul ya semadi dalam hati kita. Ma fi qalbi ghairullah. Kalau tidak ada tarekat macam mana? Betul, sah lah. Tahu aku sah 7 kali keliling. Dimulai daripada itu sampai gitu. Aku bilang pun 7, doa pun aku baca. Ini orang tak bertarekat, tapi orang bertarekat insya-Allah. 7 keliling itu sentiasa ingat Allah, sehingga nanti mudah-mudahan ya, dia rasa yang wujud hanya Allah saja. Begitu juga manasik haji yang lain, semuanya ada hakikat. Wukuf di padang Arafah, syariatnya tubuh kita di padang Arafah. Hakikatnya hati kita hanya menghadap zat yang laisa kamili syai'un, laisa kamislihi syai'un.
tubuh kita dari segi saat berada di padang Arafah, hati kita hanya kepada Allah saja. Barulah dikatakan kita wukuf di padang Arafah, tubuh kita, hati kita, zahir dan batin kita. Apa yang nyampaikan? Tarekat. Sebab itu orang tarekat insya Allah di padang Arafah dia tidak berbual, tidak buang masa, tidak bergaduh, insya Allah. Walaupun dia diam saja, insya Allah pada Allah hatinya. Itu juga manasik yang lain sama saja. Apa juga ibadat yang sunat, yang wajib, ada syariatnya, ada hakikatnya. Imam Malik kan menyebutkan, siapa yang berfiqh saja tidak bertasawuf, dia jadi fasid. Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Pasal apa? Dia buat yang zahir saja, tujuan ibadat tak sampai, fasik kan? Siapa yang bertasawuf saja tidak berfiqh, man tasawwafa wa lam yatafaqqa faqad tazandaqa, zindik. Macam orang yang ikut agama kebatinan. Kalau di sini di Indonesia, setengah orang menyebut agama kebatinan, agama abangan, sembahyang dalam hati saja. Mereka mendakwa solatul daim, sembahyang tak buat. Itu terkeluar daripada Islam. Tapi macam mana fiqh itu nak gandingkan dengan tasawuf? Itulah tarekat. Sebab itulah nanti kita akan mendengar peranan apa itu kedudukan tarekat ni dalam ilmu tasawuf dan peranan dia apa dia. InsyaAllah akan disebutkan oleh pembentang kertas kerja yang lain. Akhir sekali tuan-tuan, saya mengambil masa sikit lagi. Kita belajar mengenal Allah ni sebenarnya, ada dua peringkat, samai dan zauqi. Mengenal Allah secara sama ini kena guna akal. Ada kitabnya, ada ustaz yang mengajar, berdalilkan dengan dua dalil. Dalil nakli, ayat-ayat Quran, hadis Nabi dan hadis kursi, dan dalil akli. Dalil nakli ini ayatun makru'ah. Dalil akli ayatun mar'iyah. Yang kita akan dapat apa dia? Ilmu tauhid dan kepahaman tauhid. Di mana? Pada akal. Boleh tak kita tingkatkan ilmu dan kepahaman tauhid di akal ni ke tingkat yang tertinggi? Jawabnya boleh. Menerusi hati kita. Ke tingkat mana? Hakikat dan makrifah. Hakikat dan makrifah. Apa amalannya? Apa jalannya? Zikir dan tafakkur. Seperti yang ditunjuk oleh Allah dalam ayat tadi 191 surah Al-Imran. Zikir dan tafakkur, tarekatlah. Bila terus berzikir dan tafakkur, maka Allah akan bukakan berbagai hijab hati kita. Allah akan perlihatkan ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut. Bila pandangan hati kita ini melihat ayat-ayat Allah di alam malakut, dengan sendirinya ilmu dan kepahaman tauhid pada akal sampai ke hati, maka bertukarlah ilmu dan kepahaman itu kepada ma'rifatullah secara zauqi. Saya terbaca tuan-tuan dalam kitab Yaqut wal Jawahir, ulama pernah mengadakan satu masa di awal abad ke-10, ulama di Azhar mengadakan satu mudzakarah, nak membahaskan maksud wahwa bismillahirrahmanirrahim, wahwa ma'akum aina ma kuntum, Allah serta kamu dimanapun kamu berada. Macam mana nak etikatkan? Jadi para ulama ahli sunnah berkumpul bincangkan tentang ayat ini, kesimpulannya dibuat. Tapi bila hujung-hujung apa ni mudzakarah ini, tiba-tiba masuk seorang ulama besar
bernama Syekh Muhammad Maghribi As-Sadali, guru tarekat Imam Syuuti. Ini kata Syekh Abdul Wahab Sya'rani dalam kitabnya Yawaqit wal Jawahir. Jadi orang ramai pun tertumpu karena yang masuk ni bukan sebarang orang, ulama besar. Orang bertanya, kita baru bincangkan tentang wa ma'akum aina ma kuntum, macam mana pendapat tuan? Jadi dia kata, kalau kamu mau memahami wahwa ma'akum aina ma kuntum ini secara samai, dia ceritakanlah begini-begini dalam ilmu tauhid. Tapi kalau kamu semua ingin mengetahuinya secara zauki, maka hendaklah kamu serahkan diri kamu pada aku akan pimpin merusi zikir. Cuba tuan-tuan boleh tengoklah dalam kitab Yawaqit wal Jawahir, ya. Jadi ini di antara peranan kepentingan tarekat dalam Islam ni. Sebenarnya banyak lagi yang kita boleh lihat peranan tarekat ni, tapi oleh kerana masa sudah sampai, terpaksa saya undur diri. InsyaAllah nanti di sisi pertanyaan boleh juga saya sambung. Jadi setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.